Nyang membatalkan, nyang keunong denda bersetubuh dalam bulan Ramadan membatalkan puasa dengan bersetubuh. Ya. Meunyoe geutanyoe ka tabeuet, beuet geutanyoe na politik. Ureuëng-ureuëng nyang peugah teungku hanjeuet berpolitik, itakot talo. Nyoe kan? Meunyoe ka meupolitik, teungku talo laén ubena mandum. Karena teungku carông berpolitik, termasuk hinan nyan. Oh geupeurhatikan ibarat kitab nyang keunong kafarah merusakkan, memfasidkan, membatalkan puasa dengan jima, dengan bersetubuh. Geujép ié bacut lah. Ini meusetubuh juga politik nyan. Bék keunong kafarah. Hana bu culek punyueng. Culok laju ngon gégé punyueng nyan, beutrok lam batén, ka bateue puasa, jak buet laju. Na nyang porno lom, lôn peugah. Hai. Sunat berbuka puasa dengan jima. Nyan nyang ka. Bahkan praktek daripada sahabat. Sahabat-sahabat lagée nyan. Katika uroe geutheun, kati uroe geutheun bunoe kon. Aku pakat aju, nyoe mi siap-siap. Asai ilôp mata uroe, tanyoe pih tapeulôp. Hana masalah. Kali janji bunoe adak porno ni peugah, salah, hana salah.